Михаил Федотов. Мед луоз. Со мед луоз, урчем мылкыд, мон тон вылэ сое кисьто. Сыӵе ческыт, быдэс уйбыт яратонэз соку усьто. Со мед луоз, алӥсь кылъёс, мыным тонэн ӧвӧл возьыт, куке сюлэм лулӟылэмъёс сьӧлыктэмесь Инмар азьын. Со мед луоз, йырдэ ыштон, нокин уз кортны мылкыдэз. Кыӵе пӧсь кыл, кыӵе усьтон шедьтӥд мыным узы шудэ. Со мед луоз, со мед луоз. Тӥни шунды ини ӝужа, нош ӟыгырто монэ киос, нош уйвӧтаз выйтэ гажан. Котькудӥзлэн аслаз, дыр, удысэз, сюлмаськонэз котькудӥзлэн аслаз. Пӧсь ужаку уд шӧды кезьытэз, сю куасьмыку кулэ уз лу сылал. Котькудӥзлэн аслаз, дыр, кырӟанэз, секыт ке но, мӧзмыт ке но аслаз. Секыт дыре со нош ӝутоз тонэ, крезьбурт вылаз нуоз инвис палаз. Котькудӥзлэн аслаз яратонэз, сюлэм вӧсез котькудӥзлэн аслаз. Тюрагайёс мед мадёзы туннэ, сьӧд кырныжъёс, кучыранъёс медаз. Тӧдьы юсьёс берто. Лобо юсьёс кошко шуныт пала, огшап лапыръяса тӧдьы бурдзэс. Али гинэ, оло, шӧдӥ, валай сӥзьыл куазьлэсь кузё кариськемзэ. Кошко юсьёс чусак, кесяськытэк, гылӟолэз инметӥ тӧлпо сямен. Азьвылазы шуг-секытъёс, зарезь пумтэм. Тӧлпо кошке но, инвисэ ыше пумен. Бушам бусы дорын сыло кык пересьёс. Толло сюресъёссэс, дыр, малпало. Вордэм нылпиоссэс кадь келяло соос. Весь шонало, лушкем лулӟиськыло. Кошко юсьёс, ыбем пукыш ньӧлъёс сямен, ӝуэтыто салкым нап омырез. Мон оскисько чебер тулыс куазен. Чагыр инбам выльысь тырмоз жингрес юсь куараен. Лобо юсьёс. Мон вунэтӥ кылме. Потэ вал озьы вераме: калык монэ мед валалоз, ӧй гожты шедьтэм кылбурме, я мед воршудэ каргалоз. Вордскем кылъёсме уретӥ, мытэм крезьгурме уретӥ. Сэдык нош поръяз но поръяз, инвис чиликъяз, гудыръяз. Куазьлы но потӥз ваземе, нош зуркак луиз кылдӥсь син. Монэ тон куке вузамед, мын, уча азьло, удмурт син. Дунне, пе, чошкыт-а, оскид? Лулме утчаны мон кошки, кытын сэдыкъёс поръяло, зэмос сюлэмъёс вордскыло.